Si les encantan los pasabocas fríos, pero detestan la clase de ciencias, esto es para ustedes. Vamos a entender su nevera sin las partes aburridas. Así es como funciona, en español simple. Entonces, su nevera es básicamente una caja mágica que guarda la comida. Pero no es magia, es ciencia. Adentro hay un líquido llamado refrigerante. Esto fluye por unos tubitos en la parte de atrás, absorbiendo el calor de adentro de la nevera. Un compresor actúa como el corazón de su nevera. Exprime el refrigerante, poniéndolo caliente. Luego, el calor se bota afuera en la parte de atrás. Por eso es que está caliente ahí. A medida que el refrigerante se enfría y se expande, jala el calor de adentro, haciendo el aire frío y perfecto para sus obras. Así que la próxima vez que agarren una bebida fría, denle gracias a su nevera por ser el compañero de cuarto más chévere que tienen. Y esa es la historia chévere de cómo funciona su nevera. Sencillo, ¿verdad?